Kesinlikle benziyorsunuz. Bugün saçımı yapamadım arkadaşlar, özür dilerim. Arkadaşlar bu saat bugün değil, dün video gelmedi arkadaşlar. O yüzden bugün arkadaşlar 2 tane video gelecek. Tam 2 tane arkadaşlar. İşte babamın soruna gelir kesin. Yani arkadaşlar babam ne zaman geleceğini bilmiyorum. Babam saat 8 falan gelir. Ama saat bu arada 8 olmuş. 9 falan geliyor arkadaşlar. Babam. Burada bakayım saat arkadaşlar. Arkadaşlar yoksa 7 arkadaşlar. Yani daha gelmedim. Gelmesi lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni videolar göstereceğim. Arkadaşlar benim videosu çok güzel. Arkadaşlar ama arkadaşlar neden bunu yapmıyorsunuz ya? Arkadaşlar ben nereden baktım ama arkadaşlar ben 2 bölüm yapacağım. Daha nelere geleceğim. Daha çok yaparım. Bir de arkadaşlar 2000 yapacağım. Arkadaşlar ben az çekiyorum çünkü diğer abilerim ve ablalarım çünkü böyle söylemiyorum ama Türk abi ve ablalarımın aboneleri var arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar benden önce doğdular. Mesela bak Can benden önce doğdu. Genç Hane abim de benden önce doğdu. Birden önce öldüler. Farkında yoktu, ben de sayılmaz. Adol değil. Arkadaşlar bu arada Enes'in benden de fazla birisi var. Yani ağızlarına estağfurullah. İşte bu arada yeni biz de aldık arkadaşlar. Yani arabam böyle. Şöyle bütün pillerim soğumuş. Gelin takalım. Evet arkadaşlar onu da takıyorum. Arkadaşlar kamerada benim göstereceğim bilgileri yani demek istiyorum. Kamerada çıkamayabilir. Arkadaşlar ben oralarda heyecanlanmayın. Bazen çıkamam arkadaşlar, bazen çıkarım. Ters takıyorum arkadaşlar. Taktım arkadaşlar. Sıçtın altına boynuna
tanımıyorsanız ben size gösteririm bugün. Çünkü arkadaşlar 2 tane video çekeceğim için Rahmi hepsini arkadaşlar mahvettim. Yani Rahmi'yi tebrik etmek çok iyiydi derim arkadaşlar. Tebrik edersek bir tane alkış. Arkadaşlar Rahmi'nin aklına ben etmeyi küfür ama göstereceğim. Arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Yapamadım. Arkadaşlar şimdi hemen ne yapalım? Arkadaşlar bu arada hemen like atmayı unutmayın. Kanalıma abone